Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Viviana Lenaigai. Batang berita, Jalai raya sepemanjai 37.9 kilometer ke Tunuh Kapit deka digaga dikena ngemuntangka peranak ke diau besemak lalu jam ke diatu sida agi nguna jalai sungai tauka jalai batang enti deka nurun ke Pasar Kapit. Menteri Dagang Dalam Menua enggau Pekara Penguna Malaysia ke mega Kaban Parlimen Kapit, Dato Sri Alexander Nanta Linggi madah urung 12 buah rumah panjai ba sitak nya deka ngasaika pemaik enti jalai nya ila udah digaga. Ini sangat bermakna lah kerana kawasan ini agak sangat terpencil. Tanpa projek ini dilaksanakan memang penduduk-penduduk kat sana sukarlah untuk berhubung sebab mereka masih bergantung kepada kaedah atau menggunakan bot ataupun perahu dan sangat sukarlah dan berbelanja besar. Dan jika siapnya projek ini nanti memang perjalanan akan sangat dipermudahkan dan juga mungkin kos juga bolehlah lebih murah daripada sekarang. Ya. Iya madah munyi nya ba aum pemberita pengudah bejadika pengawa nutup bengkel sukung ari raban bekaul ungkup projek Jalai Rembus ke Tunoh Kapit di Kuching kemari. Dato Sri Alexander madah projek jalai nya ngaul pengawa ngaga jalai JKR R1 standard ti besambung ke jalai tama ngagai tekat Baleh lalu rembus ngagai Tunoh. Dulu hari nya iya ke mega Chairman Agensi Pemansang Ulu Rajang Urda madah projek nya deka nyadi game changer lalu nyungkak pemansang sosio-ekonomi enggau perengka guna pemun bukai ba kandang menua nya. Sama datai ngulu program tu Kaban Parlimen Ulu Rajang Dato Wilson Ugak Kumbong, Kaban Kunsil Negeri Pelagus Wilson Nyabong Ijang, Adun Bukit Goram Jefferson Jamit Unyat enggau Adun Baleh Nicholas Kudi Jantai. Berita udah tu, pengawa ngatur program Education and Career Fair 2022 betuju mantai ke kus tauka program ke bisi disedia ke industri upis perintah ngagai raban nembiak sekula orang biak enggau apai indai. Menteri Pelajar Inovasyen enggau Pemansang Penau Sarawak Dato' Roland Sagah Wee Inn madah, mayuh nembiak ke udah habis belajar ba universiti bedau nerima sebarang kangau gawa. Nya alai yang ngempuru ke kedua-dua palan pelajar enggau latih pengelandik, industri NGO sereta komuniti. Kita perlu mendesaki pelajar-pelajar dan anak-anak kita bahawa terdapat pilihan yang berjaya maju di luar sana, iaitu dengan memasuki ke SCTC dan pusat latihan kemahiran sekiranya minat mereka ke arah bidang tersebut. Potensi dan peluang adalah terbuka kepada sesiapa sahaja untuk meningkatkan kemahiran diri. Bahawasanya pembelajaran sepanjang hayat adalah kunci kejayaan. Yang madah munyinya maya berjadi ke program pelajar ngau Career Fair 2022 MEITD Bepalan Bak Dewan Serbaguna Tapah di Siburan kemari. Kelimpah harinya bisi dibuka ruai eksibisyen Ari Palan Pelajar Tinggi IPT, Palan Latih Pengelandik ngau mega agensi bukai ti benung ngiga orang gawa dalam industri. Sama datai Sapit Menteri Pengawal Berkebun ngau Komoditi 2, Dato' Willie Mongin, Sekretari Politik ngagai Premier Sarawak Damian Rijek, Sekretari Mendam Upis Menteri Pelajar Inovasyen ngau Pemansang Penau Sarawak, Dato' Kameri Afandi, ngau Pegawai Pelilih Serian Lim Hock Meng. Agi ngelansa berita di Kapit. Sapit Menteri Infrastruktur ngau Pemansang Penyangkai Kapal Sarawak, Insinyur Aidil Lariwoo, menggulai ngau Raban Upis Kerja Raya JKR, bisi ngatur pejalai ngabas projek Jematan Nanga Bangkit kena rimpat. Tuju pejalainya laban dekat nentu ke pengawal ngaga jematannya di Kemujur. Bela bisi ngau pejalainya Adun Katibas Lidam Asan, penolong Sapit Director JKR Nur Ismail Razali ngau staf JKR. Di Sri Aman, Pasar Simanggang dekat di tapat ke Mensia Mayuh ti ngemata ke Pesta Benak Sri Aman 2022 ke udah berengkah diatur baru saritu. Pengawa ngatur Pesta Benak Renggat ke-19 tu disadang richah agi pengudah 2 taun tejanggal ketegal pengelekai pandemik COVID-19. Pengawa mungkal pengerami nya dipenyadi ke Sapit Menteri Pelajar, Inovasyen enggau Pemansang Penau Sarawak, ke mega Adun Simanggang, Datuk Francis Harden Hollis, ba Panggau Besai Pesta Benak 2022 kemari. Kenu ku iya, pengawa bejadi ke Pesta Benak Sri Aman 2022 deka dikemujur ke Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg. Ku iya, Komiti Pengatur Pengerami melaba ke urung 50,000 temuai datai ngericah ke Pesta Benak Sri Aman 2022. Tandu Datuk Francis, Pesta Benak 2022 deka diatur pengelama 3 hari berengkah 9 nyentuk 11 September serta diisi enggau bermacam aktiviti. Sama datai Residen Bagi Menua Sri Aman, Sirai Daha, Sapit Residen Bagi Menua Sri Aman, ke mega Chairman Komiti Besai Pesta Benak Sri Aman 2022, Elvis Didit, serta bala tuai Opis Perintah enggau Tuai Raban Bansa. Berebak enggau nya mensia mayuh ke datai ngusung Pesta Benak Sri Aman 2022, madah ke pengagit ati diri empu laban 2 taun udah nadai ulih ngatur pengerami nya ketegal COVID-19. Untuk sambutan Regata Benak pada tahun ini, mengikut maklumat yang kita dapat daripada Jawatankuasa Kecil Regata, pada tahun ini kita telah mendapat sebanyak 15 penyertaan daripada pelbagai jenis pasukan yang terdapat di bahagian Sri Aman lah. Dan daripada 15 pasukan tersebut, mereka akan menyertai pelbagai jenis aktiviti lumba sungai di bahagian Sri Aman lah, sebagai contoh seperti Sakai 30, Sakai 10 dan sebagainya. Dan sumber lain yang kita dapat daripada regata juga mengatakan pada tahun ini penyertaan adalah sangat ramai dan meriah. Jadi ya ke orang ke selalu datang ke Bandar Seri Aman tu sebenar tu Abang mayuh ari Mekah menua, ari Kuching, ari Sibu, ari seluruh Kapit, seluruh menua kita Sarawak tu lebih ke ari bulan Semenanjung maka bisi datai. Jadi kita tu lama dah nganti pasal benar tu laban ketegal COVID-19 tu jatuh kemarin kita nadainya. Jadi harap kita sama kerjasama, sama sokong penuh, sama bergulai, jadi lebih pengaga hati lepas medak orang ke mayuh datai ba pesta benak ba betul upar tu. Happy lah sebab selama tu 2 tahun nak sunyi ya. Bila ada pesta macam tu, seronok lah rasanya. Ya, datang tempat tu meriah ba, meriah tangga situ. Muka baik angga macam okey lah sebab macam macam apa pertandingan tadi macam miss miss ya, bertanding tu apa pekau apa semua okey lah. Mau dapat boleh lagi lah akan datang. Boleh lagi. Ah, boleh lagi. Sanggup kami orang datang dari Kuching basic. Dari Kuching ke situ. Oh, dari Kuching. Jadi kita sama medak pengerami Pesta Benak tu kemudian mensia mayuh mai datai ari ili ari ulu di semua tempat lah di Sarawak tu. Jadi peluang tu tadi diguna semua rakyat di kawasan Sri Aman tu, lebih lagi sidak di rumah panjai, ngelaku ke pengawal dagang sidak, lebih bak ekonomi sidak eh. Jadi itu meh rebut peluang tu ngambil ke sidak nemu bekeni gaya pemansang menua kita dia tu. Jadi rebut peluang lebuh manya pengerami Pesta Benak, kita sama medak gerai-gerai di tu nyual macam-macam barang. Jadi sidak di rumah panjai pun sama berebut ke peluang tu. Jadi terima kasih ngagai perintah, lebih lagi ngagai bala kita di Sri Aman tu sokong mai pengawak tu lebih bagai pagi lah lusak awak ke kita sama sampal datai bak Pesta Benak tu. Jadi Sebab selama sudah 2 tahun tidak ada pesta benak dan hari ini saya tengok pesta benak dekat Sri Aman hari pertama, banyak-banyak pengunjung dari luar tempat lah. Saya tengok orang luar dari tempat lain masuk Sri Aman memang bagus untuk ekonomi Sri Aman dan boleh meningkatkan semua ekonomi sini yang boleh memperkenalkan apa di mana Sri Aman dan juga harap semua orang datanglah Sri Aman untuk tengok-tengok benda-benda yang terkenal di Sarawak. Okey, selamat Hari Pesta Benak ke tahun 2022 di Pasar Sri Aman tu. Jadi nampak aku hari tu ramai yang datang sebab lama pesta tu sik polah, ada 2 tahun dulu sik polah kita. di pasar Sri Aman tu. Jadi kita amatlah meriah. Terima kasih kepada penganjur Pesta Benak taun 2022. Terima kasih. Bisi 362 iku pemain skuasy ngambi bagi ba Pekit Tebuka Nembiak Borneo 2022 ke diatur ba Palan Skuasy Sarawak Jalai Diplomatik Petra Jaya. Pekit nya masuk renggat keenam diatur Gerempung Riket Skuasy Sarawak, SRAS. Sapit Menteri Nembiak Lumba enggau Pemansang Dagang Sarawak Datuk Gerald Rentap Jabu madah, pekit entarabansa tu diatur baru lalu ngemataka penatai atlet ari semilan buah menua nyengkaum 11 buah negeri di Malaysia. Ku iya pengudah dua taun pekit nya nadai diatur ketegal pandemik Covid 19, nyadi taun tu pekit skuasy Sarawak diatur baru ungkup bala atlet biak. Iya madah munyi nya ba pengerami makai lemai nyerumba pekit nya ngarika Menteri Nembiak Lumba enggau Pemansang Dagang Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah di Kuching kemari. Pekit tu diatur pengelama lima hari berengkah tujuh September nyentuk 11 September 2022. Semilan buah menua bisi ngambi bagi ba pekit tu baka Jipun, Korea Selatan, India, Sri Lanka, Pakistan, Filipina, Indonesia enggau Singapura. Udah nya 11 buah nengeri nyengkaum Sarawak, Sabah, Johor, Melaka, Nengeri Sembilan, Selangor, Kuala Lumpur, Perak, Penang, Perlis enggau Kedah. Pengawa milih Kampung Limpasong masuk Pekit Juluk Ruang Bilik Lantang PAKS Renggat Nengeri Sarawak 2022 endang engkeman, ku Kaban Kunsil Negeri Batu Danau Paulus Palu Gumbang. Kebuah piak ku iya laban Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK Kampung Limpasong entara genturung pendiau ke pemadu regas ba sitak Dun Batu Danau. Ku iya kerejasama enggau penyerakup peranak menua nya beguna amat dikena nyapai juluk nyadi genturung pendiau lantang. Nya alai iya ngarapka semangat nya deka nyadi ulah daya idup dikemeranka peranak genturung pendiau. Paulus madah munyi nya maya pengerami tuai begulai enggau rayat nyerumba pengawa ngakim Pekit Juluk Ruang Bilik Lantang PAKS Renggat Nengeri Sarawak 2022 di Dewan Kampung Limpasong Limbang apin lama ke udah. Nerang silik Paulus madah dalam PAKS tu JKKK Kampung Limpasong udah mandangka adat enggau daya idup komuniti Bisaya ke nadai kala dipeda ba dedini pengerami. Kelimpah ari nya pengawa mandangka perengka lama mega bisi diayan ngagai bala hakim adat enggau daya idup komuniti Bisaya. Ba pengerami nya Adun Batu Danau bisi ngemendarka agih belanja projek mit menua pesisir MRP RM20,000 ungkup JKKK Kampung Limpasong laban udah mujur dipilih masuk PAKS 2022 enggau kelai sukung ngagai peranak genturung pendiau nya laban udah nunjukka kerejasama masuk pekit. Dikena ngujungka berita, Unit Pekara Pengarap Bukai Unifor Opis Premier Sarawak ngerami raban strategik unit nya nengah siti pengerami malam meri basa diatur malam tadi. Direktor Unifor Richard Lon madah pengerami meri basa nya diatur dikena ngerami enggau meri kelai basa ngagai kerejasama agensi-agensi perintah ke udah nyadi raban strategik ngemujurka program enggau aktiviti sepanjai taun tu. Kenu ku iya malam meri basa nya mega dikena nanggam pemanah kaul entara Unifor enggau ejensi perintah nengeri enggau perintah besai. Ku iya enti nadai sukung ari ejensi perintah semua aktiviti enggau program ke diatur Unifor tentu tusah dikemujur. Iya madah munyi nya maya pengerami malam meri basa Unifor begulai enggau ejensi-ejensi perintah taun 2022 di Kuching. Entara raban strategik ke dirami nya Unit Komunikasi Am Sarawak UKAS, Opis Bomba enggau Penyah Penusah Malaysia JPBM Sarawak, Opis Perengka Pengangkut Darat JPJ Nengeri Sarawak, Polis Diraja Malaysia PDRM, Opis Kereja Raya JKR Sarawak, Unit Tusun Pengerami enggau Pengatur Program Nengeri Upan sereta ejensi perintah ke bukai. Richard Lon mega ngarapka kerejasama strategik tu ulih ditegapka agi dudi hari sereta meri pemaik ngagai raban ke bekaul. Ba pengerami nya mega iya bejadika pengawa nyuaka setipikit ngagai bala raban strategik. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai enggau aku Viviana Lena. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube. UKAS hashtag bekunsi penerang ke amat.